Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya mengupload video paket alat servis kulkas ya. Ini saya akan beritahu ini semuanya itu habisnya 1 juta. 1 juta itu belum termasuk ongkir ya. Yang pertama las portable ini ya, terus gas las, pakan perak, pentil, tang jepret, ini manifold ya, manifold yang dua apa ya, dua speedo, double speedo ya. Terus selangnya, tang ampere, ini belum saya pasang baterainya. Terus borak gitu ya, ini untuk apa ya, menyambung antara besi tembaga dengan besi ya, harus dikasih borak ini atau pijer ya. Tang potong, ini tang potong. Terus metil 1000 atau metil ya. Terus ini ada alumini untuk ngelas evap ya, atau visor yang daripada apa itu, lem yang akustik itu, lem yang hijau itu enakan yang ini, lebih kuat, tahan lama ya. Sekian dari Cahaya Teknik, spesialis pendingin. Terima kasih.